Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu şekilde file baget çanta öreceğiz. Yapımı oldukça kolay. 3 parçadan oluşan bir çanta modeli. Şöyle yan kısmını da şöyle hafiften kabartmalı bir model ördüm. Normal file modelimizi 2 parça şeklinde örüyoruz. Daha sonra kulp kısmımızı 120 santim boyutunda olacak şekilde örüyoruz ve daha sonra sık iğnelerle birleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlere ben küçük bir parça üzerinde göstereceğim. Burada 25 adet boşluğum var, file boşluğum var. Yani ben burada 54 adet zincir çekerek 4 tane zincir atlayarak başlangıcımı yaptım. Yani 50 adet boşluğuma örerek bitirdim. Şöyle anlatayım. Şimdi size küçük bir sayıda yapacağım. Bakın 10 tane zincirimi çekiyorum. Ve trabzan oluşturmak için 4 tane daha zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Burada 54 tane çekmiştim. Burada da 14 tane çekiyorum. Ve bakın 1, 2, 3, 4. 5.'ye şu şekilde yani 3 taneyi trabzan sayıyorum. Bir tane boşluk. 5.'ye batıyorum. Ve ikili trabzan oluşturuyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum tığıma. Bir boşluk yapıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan örüyorum. Tekrar bir zincir çektim ve doladım ipimi, bir boşluk, bir sonrakine ikili trabzanımı ördüm. Bu şekilde filelerimizi oluşturduk. Bir boşluk, bir sonrakine ikili trabzan. Bu arada şu ipten arkadaşlar, pamuk makrame ipinden ben 2 adet kullandım. 250 gramda 2'ye yakın ip kullandım. Kalan sadece bu oldu. Şöyle doluyorum, bir tane boşluk atlıyorum ve bir sonrakine batıyorum. Şimdi üste geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığıma doladım. Bakın trabzanın hemen tepesine şuraya batıyorum. İkili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Doladım tığıma. Yine trabzanın hemen şurada tepe boşluğuna batıyorum. Ve ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Hemen trabzanın tepe kısmına ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde filemizi uzatıyoruz istediğimiz boyuta gelene kadar. En olarak da size şimdi sayacağım. Bakın yine üstte 1, 2, 3, 4 zincirle çıktım. Doladım tığıma hemen ilk trabzanın tepesinden ikili trabzanımı yaptım. Araya bir zincir ve trabzan tepesi. Filemiz bu şekilde ilerliyor. 2 parça şeklinde örüyoruz. 54 zincirle başlayarak. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Yan olarak 25 boşluğum var. Şuradan da sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane boşluk şeklinde yapmışım. Yani 25'e 13 boşluk şeklinde yapmışım. Bu bir eksik veya bir fazla olabilir. Çok önemli değil arkadaşlar. Enini boyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle kabartmalı yan kısma geçeceğim. Bunu da yine şöyle göstereyim size. Bakın. 1, 2, 3, 4. 5'li trabzanlar oluşturdum. 5 tane trabzan oluşturabilmem için 3 tane fazladan zincir çekmem gerekiyor. Yani 8 zincir çektim. Doladım tığımı. Bu 3 zinciri atlıyorum. Buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan örmüş oluyorum. Yan yana ikili trabzanlarımı örüyorum. Arkadaşlar şimdi ben burada şöyle bir şey uyguladım ki dikerken rahat olalım diye görüntü olarak. Bunu normalde yapabilirsiniz, kafanız karışmasın ama şöyle yaptığınızda daha düz çıkıyor. Bakın 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Normalde tığımızı şu dip noktaya batmamız gerekiyor. Ama burada dip noktaya atlıyorum. Burayı bir sayıyorum. Bir sonrakine trabzanımı batıyorum. Bakın 1, 2 sayıyorum. 3, 4,
Normalde burada bitmemiz gerekiyordu, bitirmemiz gerekiyordu ama beşinciyi de şuradaki zincirin tepesine bakın, şurada küçük bir alan var. Buraya batıyorum. Şöyle ikisine birden, boğumun ikisine birden geçiriyorum. Ve beşinciyi de buraya batmış oluyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu boşluğu atlıyorum. Bakın ilk boşluğu normalde buraya batmamız gerekiyor. Buraya atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine sayıyorum. 1. 5 tane olması gerek. 2. 3. 4. Ve beşinciyi de buraya batıyorum. Şimdi normal trabzanlar ördüm ki kafanız karışmasın diye. Yani burayı göstermek amacıyla modelimizi dalgalı oluşturmak içinse yani düz de yapabilirsiniz ama dalgalı olması için de şöyle yapıyoruz bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım tığıma yine buraya atlıyorum. İlk kısmı atlıyorum. İkincinin arka kısmına. Bakın arka boğumuna batıyorum. Dalga formunu vermek için her dönüşte arka boşluklara battığımızda kabarcıklı bir kulp elde ediyoruz. Bakın üçüncüyü battım. 4 ve 5. Şöyle bakalım. Yine 3 zincir çektim. Doladım tığıma. İlk boşluğuma atlıyorum bakın. İkinci boşluğa şuradan başlıyorum. Arka boğumdan batıyorum. 1 2 3 4 5. Yine 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş bu formu almaya başladı. Yine bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine sayarak ilerliyorum. Mutlaka her sırada 5 tane ikili trabzanı elde ediyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Daha fazla kalın yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. 4 sıralık da oluşturabilirsiniz ama daha fazlası hoş durmayacak. Bu şekilde dalga formunu vererek kulpumuzu da örüyoruz. 120 santim boyutuna gelene kadar. Sıra sayısı veremiyorum. Ölçü olarak veriyorum arkadaşlar. 120 santim boyutunda yaptım. Bu şekilde çantamı taktığımda şöyle tam bel kesinti oyumuna yani bel oyumuna denk geliyor çantanın boyutu. Bu şekilde ördüm. Parçalarımızı örelim şimdi 3 parça olacak şekilde. Bir parça file, ikinci file ve üçüncü kulpumuzu örüyoruz. Daha sonra birleştirmeye geçiyoruz. Arkadaşlar bakın 3 parçamı tamamladım. Şöyle kulp kısmımızı ayarladık. Filelerimizi ayarladık. Şimdi şöyle son kısmını size tekrar son kez göstereyim. Araya bir zincir çektim. Doladım tığımı ve bir sonraki trabzanın üstünden trabzanımı örüyorum. Bir zincir ve bir sonraki zincirin tepesinden trabzanımı örüp bir zincir çekip burada ipimizi kısaltıyoruz. Şimdi bu şekilde ayarladık parçalarımızı. Bitiş kısmından şöyle tutuyoruz. İkisinin bitiş kısımlarını ayarlıyoruz. Arkası önü zaten arkadaşlar aynı. Sadece ip kalıntılarınız varsa onları içe dönük yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde çantalarımızı, filelerimizi tutuyoruz. Bu ipler burada kalabilirler. Zaten içeriye kulpumuzu örerken içeriye gidecekler. Şimdi şöyle temiz kısımdan başlayalım. Bakın kulpumu alıyorum arkadaşlar. En baş noktasına. Şimdi bunu neden en baştan başlıyorum? Çünkü şöyle ortalardan ayarlarsam denk düşmeyebiliyor arkadaşlar. En güzeli en baştan başlayarak sırayla gidip daha sonra buradan montelemek. O yüzden ben en baştan başlıyorum. Şöyle tuttum ve çevirdim. Bakın. Bu arada kulpumun da bitiş kısmından başlayacağım. Şöyle başlarsam daha iyi olacak. Şöyle tutuyorum. Evet, şu şekilde bakın. Herhangi bir filemizi aldık, kulpumuzu aldık. Bize düz gelecek şekilde herhangi birinden başlıyoruz köşe kısmından. Şimdi köşe kısmında şu zincirin
Bakın 1, 2, 3. kısmından şöyle batacağım. Karşı tarafında şuradaki boğum, en sondaki boğumdan batacağım. Sonra ipimizi alacağız. Bu arada dikim de yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben sık iğneli modelleri daha çok beğendiğim için bu şekilde tercih ettim. Ama plastik iğnelerle de dikebilirsiniz buradan. Şimdi bunu biraz uzun bırakıyorum ve hemen bir zincir çekiyorum. Daha sonra bu ipimi içeride gizleyeceğim. Şimdi sıradan gitmemiz gerekiyor. Bakın şöyle yapacağız. Her boşluktan batacağım. Yani filemin bir boşluğundan batacağım. Karşı tarafın sıradan gelen kısmından batacağım. Bir sık iğnemi ördüm. Hemen filemin bakın şu kısmı şuradan batıyorum ve sıradan gelen bakın görünüyor zaten bu onlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası bakın bura. Yani her sıradan batmamız gerekiyor. Şimdi buradan yine batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. File boşluğuna geliyorum. Bir sonraki kısım burası. Buradan batıyorum. Şimdi şu zincirlerin tepe kısmı. Şurası. Bakın bu boşluktan batıyorum. Karşı tarafında şu üstten yine bakın şu hizadan batmış oluyoruz. Sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi yine filedeyim. File boşluğundan bir tane batıyorum. Karşı tarafın bakın bu hizaya battık. Şimdi bu hizadayız. Bu aradaki örmüş olduğumuz trabzanın hizasındaki şu boşluktayız bakın. Şuradan batıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Şimdi yine trabzanlar ördüğüm bu bitiş kısımları, başlangıç kısımlarının tepe kısmı oluyor burası. Buradan batıyorum. Ve şimdi bakın bu hizayı tamamladım. Bu hizanın boşluğu. Şurası. Bakın bu hizaya batmıştım. Bu hizanın boşluğu. Bir sonrakinde bu hizanın boşluğuna batacağız. Şimdi yine sık iğnemi örüyorum. File boşluğuna geliyorum. Şimdi bir sonraki sıranın boşluğuna batıyorum. Bu şekilde bütün çevreyi çevreleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle köşe kısmı kadar hızlıca geliyorum. Köşede köşede 3 tane batacağız. Şimdi ben hızlıca böyle sıradan ilerleyeceğim. Şu kısma geldiğimizde bakın bir tane battım. Bir tane daha aynı noktaya batıyorum. Üçüncüyü de batıyorum. 3 tane köşeye batmış oldum. Ve sonra bakın diğer file boşluğuma geçiyorum. File boşluğuma geçiyorum. Bir sonraki alandan tığımı geçiriyorum. Sonra diğer file boşluğuna geçiyorum. Ve sıradan gelen yerden batıyorum. Bir sonraki file boşluğuna geliyorum. Sıradan gelen yerden sık iğneme batıyorum. Bu şekilde file boşluklarına batarak ilerleyeceğiz. Çünkü diğer türlü yani şurada her boşluğa batmaya çalışırsak arkadaşlar marullanma oluyor. Sadece şöyle file boşluklarına batarak ilerleyeceğiz. Şimdi yine diğer köşeye kadar bu şekilde ilerliyorum. Diğer köşede 3 tane yapıp şöyle filenin başına kadar geleceğim. Ve daha sonra diğer filemizi kulpumuza birleştireceğiz. Şimdi hızlıca sadece şuradaki boşluklara batarak ilerliyorum. Arkadaşlar bakın son kısma kadar geldim. Şimdi bir filo boşluğum var. Karşı noktanın
üst boğumundan batıyorum. Ve son olarak şurada başlangıçta tepe noktadan başladığımız için şu zincir boşluğuna batıyoruz. Karşının boşluğundan batıp sık iğne yapıp şöyle bir tane düğüm atıyoruz. Şimdi bu aşamada şu ipimi keseceğim. Çekiyorum arkadaşlar ipimizi. Sıkılaştırıyoruz. Ve bakın şöyle iç kısımlarda olan şu kısa ipleri burada içerlerde kaybetmemiz gerekiyor ki daha sonra zorlanmayalım. Böyle iplerimizi bir iki kere düğümleyerek içeride yok edelim. Ve şöyle köşe kısmındaki ipimizi de şöyle bir tane düğüm atıp yürüterek şöyle iç kısımlarda yürüterek yok edebiliriz. Evet, bu şekilde iplerimizi kısaltıyoruz. Tamamıyla temizliyoruz çantamızı. 2-3 kere şöyle yürütmemiz yeterli. Aynı şekilde buradaki ipi de yürüteceğim. 1 ve 2. Şimdi şurada kötü bir görüntü olmaması için şu ipimi şuradan içeri alıyorum. Bakın şöyle içeri aldıktan sonra bakın şöyle buradaki iple bir tane düğüm atalım. İyice sıkı bir tane daha atalım. Ve bu ipleri yürütelim. Şu ipi de şuradan aşağı doğru yürütebiliriz. Evet, bu şekilde herhangi bir yerlerden yürütmemizi yaptık. Ve çantamızın içi tertemiz. Şöyle elimizi iyice düzeltelim. Diğer motifimizi alıyoruz. Bakın bitiş kısmı şurası. Şöyle bitiş kısmı tepeye gelecek şekilde tutuyoruz. Şimdi kısa kenardan başlayacağım. Bu kısma kadar geleceğim. Şöyle düz kısmını çantamın yukarı kısmına getirdim. Yani bitiş kısmım. Bitiş kısmım bu tarafta. Buradan yine sık iğne ile devam edeceğim. Şöyle tepe noktadan batıyorum. Karşı tarafında bakın 1 2 3 üçüncü tepe noktasından batacağım. Şimdi şu kısım gevşediği için ben şurada bir düğüm atacağım. Şöyle dip noktalardan başlangıcımı yaptım. Şimdi bu tarafın bakın ilmeğim belli zaten. Buradan batıyorum. Karşı tarafın filesinden geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. Şöyle tutuyoruz. Şimdi şu boğumdayım. Şuraya batıyorum. Karşı tarafın zincir boşluğundan batarak sık iğnemi örüyorum. Battım ilmeğimi. Bakın karşı tarafın file boşluğundayım. File boşluğuna batıyorum. Sıradaki kısım şurada. Ve karşı tarafında zincir boşluğu. Sıradaki kısımdan batıyorum. File boşluğu. Sıradaki kısımdan batıyorum. Bitiş kısmı dip noktasından sık iğnemi örüyorum. Böyle sırayla ilerleyeceğiz. Bakın çantamızın
şöyle şu kısımlarından batıyorum. Şimdi file boşluğundan battım. Şu zincirin dip noktası, file boşluğu, sonra tekrar şuradaki boşluk, sonra tekrar file boşluğu, sonra tekrar buradan batarak çantamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın son kısma kadar battım. Şöyle tekrar göstereyim size. File boşluğuna battım. Bir tane de şuradaki zincir boşluğundan batıyorum. Sık iğne yapıyorum ve bu ipi burada çekiyorum. Çektiğim ipi şöyle şununla beraber bir tane düğüm atacağım. Ve bu ipi bakın şöyle şuradaki boşluğu kapatmak için şöyle ikisinden birden içeriye alıyorum. Diğer ipimi de bu taraftan içeriye alıyorum. Ve tekrar içeride düğüm yapıyorum. Bu köşedeki iplerimizi bu şekilde bir iki düğümler atarak şöyle yürüterek gizleyerek saklıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gayet temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Daha sonra iplerimizi kısaltıyoruz. Şöyle plastik iğnemizi ipimizi geçirdik. İç kısımdan herhangi bir yerden bir düğüm atıyorum. Tek kat olacak şekilde. Bir tane düğümümü attım. Bakın şöyle beşli trabzanlar örmüştük. Şuradan tığımı geçiriyorum. Ve hemen yanından yukarıya kaydırıyorum. Şu kısa kalan ipimi bununla beraber düğümleyeceğim. Evet, şimdi dikmeye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın üst kısımdan geçtim. Alt kısımdan sıradan ipimi geçirdim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Ve üst kısma çıkıyorum. Yan kısma geçiyorum. Sıradan devam ediyorum. Şimdi alt kısımdayım. Alt kısımdan batıyorum. Üst kısımdayım. Üst kısımdan sıradan devam ettim. Son kısma da batıyorum. Üst kısma geçiyorum. Şimdi şöyle arada şurada boşluk olmasın diye trabzanımın şu dip noktasından da batacağım. Ve buraya da bir tane dikme işlemi yapacağım. Yani amacımız o boşluğu kapatmak ve hemen yanından tekrar giriyorum. Artık içeride düğüm yapabiliriz. Şöyle şu noktadan bir tane düğüm atacağım. Ve ipimi yürütüyorum yine. Evet şöyle.
uzunca yürüttüm ve kesiyorum. Diğer kalan iplerimizi de birkaç kere yürütelim içeride. Ve onları da kısaltalım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde oldu. Geçişi çok etkilemedi arkadaşlar. Burada da aynı şekilde zaten. Evet, çantamız bu şekilde tamamlanmış oldu. İçeriden ütü yapacağım arkadaşlar. Şuradaki hafif potluklar gitsin diye bir ütüleme yapacağım. Daha sonra şuradan bir çıt çıt iç çıt çıt dikeceğim. Ve çantamı tamamladım. İsterseniz astar yapabilirsiniz. Fermuarlı yapabilirsiniz. Bu tarz çantalara fermuar da çok güzel olacaktır. Şöyle detaylıca şimdi sizlere göstereyim ve daha sonra videomuzu burada tamamlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde salaş bir baget çanta modeli oldu. File çanta tam olarak. Şöyle çantanızı omuzunuza takabileceğiniz çok güzel bir model. Gerçekten örmesi de çok keyifli ve kolaydı. Öreceklere şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.